kachesong mate isi yang deng ponji pulasi la nalit tumben penela pu kachera bunduma mate la ke political kapre political do ale jungjung pu la ke APHLC tum thang da kachera dun ave athema la ke Japon ke BJP tum se ke Japon la thuke nang lituman da teni ne lang ake hai tu liram rong hang ame thang ma si public meeting long na ningjelo la bangso la VGR long eviction pan chesong nang ji puke alang li si ke toy la pen poisa ta alang li si pidun pulo amat ini tum mange chini dun o eden man li tum anda dun lo ahok lo bon pulo amat alang li tum election tang det lo te eviction po ma eviction se det lo amat non ke claim tho bangke la APHLC long youth atum do o la masila APHLC long pen youth atum apan katerek bon flor ha BJP long gachi BVR dia fansi la so VGR eviction nai pu kachesong la bangke athema BJP tum aja kong do et lo ke election pen jakong PS lo mandate PS lo la pen eviction nai pu ke Assam Land Revenue Regulation 1886 Rule 18 man si claim nai la ke ni tum hang yo ben le claim me yi gali rada tum hang yo lo te allo lo silam nang yi lo ting claim nang yi pu gali la ke rada tum ke hang nu ya kam lo la pen hang nu det lo election hu election ga pe hai kam claim et lo gente election ke hai tum si la ke claim nang yi la alam athege la na la posi la non throk atarik procession namji pu gala ni tum APHLC tum thang ka cherap du na vi la pen la ke APHLC ka pi phuk ya phansi la ke claim chot na la pen la youth atum BJP long ki BVR ya phan ate youth atum nge chini dam o BJP birudhe la ruling party birudhe ningjelo te ahok lo pusi tin po hadak dun bom po sita paningye toy ke la ruling party to masi paningye toy lo hala tum along la youth to mangi BVR ya phan la bang so long kato we tumba rat thek rong lo ni prang ala tum press meet ke do along sar ang tong Kathar lang li tato la bang so puthak na li tum kan pini ni litum chini ni alang litum do dun den lo ne sta APHLC tu nge do dun de tangke lai chening leng alang li pulo 125 amendment la pachum chetika jara sai tak lan konon de pusalang oh lai six schedule do tang et lo la ke amendment akam ta vet lo le amendment six schedule ating men le claim non hala paragraph 2 sa paragraph 7 pen allo selam serak non la hello ke claim nang India government consolidated fund pen ilitom han poisa nang luver titi la pon non da poisa nang lubom lang non anta 275 pen si la pen hala dake autonomous state selam nang jipo alam ta do la si non lai chan ingleng atum ke la ke autonomous state nang ni pulo la si 280 nang jipo puwer lo 280 ta nang ji he nang ni puni tum pupe 280 long hala finance commission po alam do hala finance commission po along jong si finance commission atum recommendation pinangji pulatangte ilitum bhanda recommendation along pinangji pulatangte lake paragraph sub clause 3 clause 3 lapen sub clause A along union state lapen hala dakke tok dunangia bangke autonomous state or autonomous council pahala dak tok dunangi lan ke la 280 la 280 along la pilut dun lo te la ke chok lo anke hala finance commission atum poisa ilitom phan nang pitami palam dei recommendation pudei nang pitami pudei la ke India government dum nang pima nang pipe machini ne la mangge lagai athema apoisa ke finance commission tum apoisa akaprek lege do lidet ke lato apoisa da finance commission tum recommendation ki pidun poisa ke thagi bugala consolidated fund of India hala dakpan sinang thagi kente ange hala consolidated fund of India ke hala so fund ben ke 275 pentanang lo me ke hala ke tangte ASDC long spokesperson Daniel Terana lang lin giver Karbiang long ke 6 schedule ke long tang lo kasi 6 schedule alam ke ning giver ang lo pen hang berang lo telang lagi
nilitum alang li ano cheperi nangji nilitum 62 lagi hangal lider le 62 long lo chidi lo gelong ayer ding lo amat ilitum 62 akam bang claim klede hello hala fundamental part lo hala paragraph 2 sa paragraph 7 ating pen election ka pedo la pen voter list ka salam man Allah salam lede la hello fundamental lo la phido lang hala paragraph 3 pen salam na lang len lo ta salam lede lang ke so dak si do lang lagi ka salam na ilang sita fundamental len lo le salam sita hala account sila long kang mia tum yong si kece tum ing nirong lo te lagi komposi ka salam po la si fundamental pula te lagi aputa bang lo hala close to si Tharli nangi po lagi pudunun high power committee seng pun alabang so pijar along leilong arong repen gitu teman Tharli at nahi putis tame alabang so high power committee seng gata pit high power committee teng ke claim un aja kong theng pierong ke idam chot la puton mata high power committee dum theng pierong ke idam la pen hala encroachers dum ban hadi hemso ki pidam dang ke claim tho bang ke la pen hala sarte phangcho long lia bang ke la eviction da me ke di along ka pre claim klesita sarte phangcho long lia long bang ke bihari dum han eviction nang ipo high court order da dolo ke hala ke eviction da me ke hala ta eviction se la pen hala tum pulo stay order si one dead lo pulo stay order ke one ahut high court along la bang inkoy rahinia tum bihari bang inkoy rahinia tum court case ki pidam hot ilitum council standing counsel mane standing advocate atum hadak high court lo masih dulu halatum pan ko pilo pidun de pidun dedet penoposi pa absent det penoposi halatum otor stay order pa chiwan det loke lage CM masih dunri pulo lage stay order pa chiwan nai pulo aja stay order wan det lo ki wan ge bang koi ra hini ve ka eviction nai ke bang haro sir ke pubo hala bang haro sir ke le bang haro ner ke pan eviction no nente piposi selam le de hala stay order ke do tu man ge baru lage order ing hong nang kok po hala bangki da kapre tu man people eviction se de karbe ama to mas councilor CM amithang thu thi flag poster ke hada pa bonda mas pinangara to ngechan mang isi lam kan phang CM ke chepaklang chat pula bang salam patak kilo sabi kalang lo bonon ge hala a poster ta insect tu lo pubo di bang monu Johan pemeng te Mona Johan bang putot varet lo ke CM pan alang li thang na ji pudun ha hedet lo ke no na arrest hai he la pen FIR da pi hai hedet lo ke ko pe bolo pi hai he athema la national party tum ke jasemet BJP la pen congress tum ke la encroachers ki chi atuma vote pen si election ke hai ti ke la posi alang li tum hange eviction se lo la ke ilila yong he da procession silam sita ilila yong he may dodun sita release bi sita la bang eviction selo high power committee ko pilo claim nang po sikidul long order do edlo Assam Land Revenue Regulation Rule 18 long do edlo laki eviction nang jipu ande ko bisi ke claim ni high powered haladak rule along high powered committee seng nang jipu hadak pupile council